Felly, be mae'n ei gymeryd i fi fod yn fidrai? Wel, i weid y gwir, nid y babi yw'r unig peth. Mae angen cefnogi'r mam o'r camau cyntaf nes reit ar ôl y genedigaeth. Felly, dwi yma i ddysgu mwy. Amdani. Ers pryd dwi'n 13, dwi'n jyst yn teimlo fatha bod fi'n fascinated mewn merchaid sy'n disgwyl. So, dwi'n licio gofalu am merchaid hefyd, so oedd o'n type o career o'n i'n meddwl, ia, definitely mae hwn i fi, mae'n siwtio personality fi hefyd. Dim ond Bangor oedd yr options lle swn i wedi gallu sgwrsio'n Gymraeg efo merchaid swn i'n feddwl. Oedd Bangor yn rhywle oedd yn apelio yn fawr i mi i fod yn lleol a gallu dysgu a bod ar profiad gwaith yn siarad yr iaith gyntaf. So mae mor anhygoel i fod yn rhan o'r geni yna i gefnogi'r merch ac yn aml y partner hefyd. Mae jyst yn anhygoel o profiad gorau. Mae'n rhywbeth unigryw iawn am Bangor. Mae'n le cartrefol iawn. Mae'n le hyfryd iawn. Yr rhywbeth pwysica o fod yn fydwraig ydy cyfathrebu. Mae hwnnw yn elfen hanfodol. A mae cyfathrebu yn golygu cyfathrebu ar lafar ynghyd ar pethau sydd ddim yn lafar fatha edrych. Rhinwydd bwysig arall hefyd ydy bod myfyriwr yn gallu gofalu am ddynes a datblygu perthynas efo dynes. Dwi'n teimlo bod fi wedi aeddfedu lot yn ddiweddar. Ers dechrau'r cwrs, o'n i'n teimlo bod fi reit aeddfed yn barod, ond dim ond yn ddiweddar dwi wedi sylwi faint dwi wedi aeddfedu efo'r holl cyfrifoldeb sy'n dod efo bod yn bydwraig. Mae hynna dwi rili wedi sylwi hynna yn ddiweddar.